Oke, pemirsa yang budiman, dimanapun Anda berada, berjumpa lagi di channel kita Bengkel Riau, yang mana pada siang hari ini kita ada kedatangan tamu, yaitu mobil Strada Triton. Jadi kerusakannya pada unit ini yaitu ketika menempuh jalan yang berlobang itu terdapat bunyi getaran yang kuat di ban bagian depannya, pemirsa. Jadi setelah kita cek itu ternyata bilcinnya udah parah kena ya, pemirsa. Jadi untuk video kali ini kita akan memberitahukan cara untuk membuka bilcinnya dengan cara yang simpel, pemirsa. Oke, saksikan terus video saya. Let's go. Lanjut, pemirsa. Ini mobilnya telah saya buka dan sengaja saya tidak videokan karena menghemat waktu. Jadi saya akan tunjukkan cara membukanya biljoin dari apanya ini, pemirsa. Kapak-kapak bawah ini, pemirsa. Jadi saksikan terus video saya. Mantap. Jadi pemirsa, terlebih dahulu kita bongkar dulu ininya, terotnya. Habis itu baut yang tiga ini. Habis itu baru baut yang 24 bawah ini, pemirsa. Jadi langsung saja kita bongkar, pemirsa. Lanjut kita buka, pemirsa, dengan menggunakan baut kunci 17. Ya, di situ ada baut 17 3 buah. Oke, pemirsa. Bautnya ini sudah terbuka. Jadi langsung saja kita keluarkan biljennya. Kita pukul aja, pemirsa. Oke. Jadi pemirsa, ini dia penyebab yang bikin geduk-geduk di saat jalan berlubang, pemirsa, dan terdapat getaran yang kuat pada mobil ban depan. Oke, langsung saja kita ganti yang baru. Oke, pemirsa, ini dia, kita ganti yang baru. Ini merek, kayaknya merek Project. Jadi langsung saja kita pasang, pemirsa. Let's go. Masukkan nomor barunya, oke, langsung saja kita ke video
bawahnya udah dikunci, tinggal lagi buat nanti dari. Lanjut pemirsa proses pemasangan bilgenya. Your head up, body, eyes. Masa keras kerja nih. Menekan kunci dengan jarak. Lalu langsung kita pasang pelampung. Oke pemirsa, jadi proses pemasangan bilgen telah selesai. Ini tinggal lagi pemasangan ban. Jadi pemasangan ban tidak saya videokan karena tidak ada lagi inti-inti daripada bill joint tersebut bisa. Jadi video kali ini cukup sampai di sini dulu. Jangan lupa subscribe, like, dan komen. Mantap.